Musha kanjani bathini disemotweni hayi phola sinegeng ichill sisembolweni hayi. Hey, what's up, everybody? Catch out loud, Yeah, go ahead. Bambi guys. Yeah, go ahead. Hey, what's up, everybody? It's your Bonanza in Ayaka. Yeah, go ahead, go ahead. Man, Go ahead. Yeah, man. I'm a CN fit. Hey, what's up, everybody? It's your boy Lloyd Stacks, Big Meow, Big Twanini, Big Smeo. And I just want to say thank you for tuning in to Emotraining all the time. Yeah, but Apa, we have a special guest, but before I introduce my special guest, yeah, like we're changing things a bit, yeah, well. At first, we send like umculo, yeah, we're doing poetry, we're doing even sports, yeah, this is my first soccer guest or second soccer guest, yeah, aspiring, Mr. Right leg, in the mess, left, yeah, defender, player, yeah, like zininzi accolades omjita la, yeah, but gives us we're doing that podcast. So I just want to say welcome to Emotrain all the time. Before we even start with the show, cause introduce like umbani, you know where you from, man. Roman qala ngosibulisela man yabona qala ngosibulisela igama ka Roman linathi yabo lesikela yabo nqosho lifani yami yabo asituko ke mdeha sense nojahola man ubone nojahola umhlandla yabo qa bona abantu bandazi ngoStavo yabo from soccer yabo from Gustavo amanye amajita ngiphi amagama manje yabo naningu Gustavo so ekhuleni kwami ndandisi striker yabo Gustavo Paez yabo khona ngiplay Chiefs yabo kanye players Chiefs nifana la iqedi yabo nifana la iqedi nqonele umchita inone ndimi lomchita nqonekile Prang okay man qona ke nanzo nxibo number 9 nxibo number 15 ke qona ndi youngster ngani mhlophe lawe ngidlala rugby ngidlala soccer yakwazi nozimela ngexesha linye uzodlala nerugby nadlala nerugby Veneskele yabo I was nominated as a player of the year player of the tournament eskela John Masiza rugby nani ngaka ta elikhalati tano njani inthanda lamajita ngapha kulamacala ethanda bayasuka lena number 9 number 15 bon captain but so dala wayedlala dala wayedlala soka la yasekasi ka I noticed ke ukuba ndidlala lewini yajonga khetha ngeman khethe yabo so ke ngokta from kwakhe tournament up yabo sidlala kumanyano khona inyamanyano yaza take is a TF that take is a TF no Cox gile Cox ke kumle ya Kenan's Cox yami say 4 games away nozala amantengele ezayithanda ntengele that way ngebeza way from hlale mema ibona under 17 ezagaga ezata itachali ndoro ndazazi better 7 na koram na 1 apa Koram against on Kora 171 antathu tamoma x7 umnandi jo ndicinga lo way da ufuna umnandi uyifight ani funi ngolo score le goal about a beautiful goal faith so no kununu bone ta kununu jo bone tango okay I know man approach tamoma no phone sign na wena kumeme bona yabo it's weke ngokitheni yamta yebhola yaqala khona yabo I've got experience bana nezata tapele tanguza Ramos from Reflecting number 15 tamavichela like zawudlala ngelexesha zomncinci like under 11 and like 9 dangu under 13 but dimncinci kazaza zikhala zeni but dimncinci zikhala zethu tatima kutyu
bengo Donna o Serrero yo Jona Mas yo yeah you are strike again Uyibendimi ke right back from there I was playing right back yeah kala wadla right back iposition yakho la abo right back nayidlala pa yabo then ke ngoni idlala pa right back under 13 da keep on ladlala but xa ngoku na 13 qala na introduce ku first team yeah baqala ban introduce ku first team ngoku yabo as a first team player ke memebona from qala phana ku first team ladlala ke ngoku Coach Rabi ziqhathela umboma Coach Rabi yabo sadlala against bona tournament yabo sadlala against bona tournament ngimemebone na score up ke pa I think na score praise or hat-trick ngadi praise isho left yabo score tani dlala phambili dlala phambili ko first team ninona incinci ba manenifaka coach yabo from ke oklawe man Coach Rabi no mboma man this boy is too good and ke ngoku le out indala yabo so ngoku le out ndiyayinida ndicela yona man and go was like hey man Tamboma Coach Rabi benimbola ndazumuntu ndlongo man no coach yo ba hey jongo zaphuma wena apha and ke ngoku wanqutya ibhola ikhupha I know iza puthi ngaphandle man yabo but before siqhubeke ufuna nje ukuphazamisa sure ta so thina Rabi so ukudlala right like so like ever since okay waqala udlala ibhola kwino wena ngeyiphi le team mina ndaqala kumanyano for uqala ndadlala i-tournament but then idlala kwamla tournament first tournament yakho ngiyayibona ngithatha ngitamboma pha ayo tamboma tamboma umphekile online tamboma anpheka like wandipheka utamboma mama was like unohlala eratyo Boliana imphekile Bona ke lamaxesha kudala Tamboma noTarabs ayi rival qalela imphekile ke leya yana benpheka seku Morning Stars Tamboma zayingcolile indlalisa leyana from a back insuse back indlalisa phambili khumule tournament Slate noGasa uyoya pha kuma Arian Slate nomnanami dlula kuthi Tamboma ekuse nalindana nina titata mom sakleqa ngoku sifika machitekita fika Tamboma no anizodlala buras no anizodlala nizongena hlano collection first match knockout dlala match kwanyile namajita bayi anizodlala ngikwazi ungaqali man Tamboma njani no anizodlala ngikwazi uhamba udlula fondini awuhamba udlula fondini xa ngomshile ngokevasiziki like Tamboma kodwa akodwa bhuti I am Costa kodwa yo one collection 2 yo qalapho ngoba Tamboma no anizodlala amashiti nosenkiwe hayi Tamboma ke ngoku susi pride noma kusheke 10 minutes pride isukile ke ngoku no anxiba amashita ndaninita mashita no Tista nayo uzihle ngapha uthisi konde asisithafela and but sifuna uwina ngifuna udlala la ngena nomnanami Tamboma anizokwazi udlala idefender ke ngoku no andizokwazi athatsho udlala iwing efonini akhe need ewe sekungena angu2-1 crossela inwana yami uyoyo yabo siyolisa ke net ndimxalela ndifethu yabo score ngelaka because unomsini awusoze uscore unomsini I know lo le susu umsinde ecaleni saphina siscore ya umnanami ndimkhuphe nepali yo umnanami last minute bethu qhinga unomsini ndimbe ndiqalele yosatyiwa lo weta from apho moving to first team ezona zayenza nga fast da yabo wenzuna ngapi fanele laba udlala ka first team tana 20 mna na 20 ngizoba na 21 and I've been playing for first team for so long yabo 13 to 20 ixesha lide so the move for my bone tana Madrid yabo from there ke ngoku the back then ke ukakono Azola ukakono Azola Matros yabona ke abasika yabona ke ndanibona ke ba no so difficult for me
and go I have to work so much and and I know and go ngoko into endazixela yona as the player man 80 minutes there is favors yeah una was the best favorite kaTamboma yabo but apha hoko like fike kuke favors yabo so the reason why wanda kwazi adapt phana kula team is because of ku favors nani yazi banochonga kuke favors apha yabo anzanga apha uzosusa favor yami yabo funeka ndizothini ndizolwela isikhala sami amandlale okay play okay I know nivuka kusasa up nivuka kusasa ngebaleni ngo9 iMadrid was playing pha no ba ngonihlelele neze out yabo ndihlelele nibukele ba coach Rabi coach approach no player mothatha kokuse yakho fonini uzawudlala and then no phone na mothatha kokuse yakho uzawudlala man I was shocked no koni out ya mrasta liyabona mazwai ja fonini rasta mas bawo ke lo striker sam athi fonini mboleke lo mthinti paisingile ahambe lo mfuneka ethatha kokuse adlala tsale tapa ndiye pha kum ngifika pha kum ke ndibambe caption ba ke man ndizawudlala pha ku first game and ke ngoku it's my debut ke uba and go I don't know noba I have to show bana the score on the team but andoyiki ngizodlala ngibuye ta no starting line up Robani yami ke tanoma apha ku Marian taphila and yabola ta iyo ke la ta iyo ke la ta ngala mina acho hay players uzibiza tanombi iyo la ta yangibalela iyo la ta yena ayisemdeni la Robani ayisemdeni mandlala andlala striker ngamina ingutayo pa indim moripe striker ngethu hlala neketho phana yakori ketho qala ngepenalty touchile then ngokutanoma was like game man fanini iyaklomndu supasa stavo suyeka so kwenye ibhola ekhatywa umntanoma utayopa ebuye le bhola like novalo ba ibuya kumle we dikhabe ta ngene ngaphakathi osuwa igoli your debut goal onachonga namhlanje no ndim apha Nsalo Moripa was like coach Rabu right unsale ngona no man khona ni contribute le team yabo khona ni contribute le team no bone cha napha no idlala boy no uzabatya bonke like from Canada from la match yameqala ezinye match like hard work fighting spirit afuneka yabo so ke ngoku ngiqine ba no fondini awuzocengwa apha khaba no awukhomza like terabs wa encoach wanqinisa man yabo nqinisa fitness so I know and ke ngokukhona umtambazo yabo now now it's coach ex-Caders now Madrid Real Madrid lata yayihleli ngikhuthaza lata no fondini asoyeka apha masibaleke ayasho ngala yabo foni asoyeka apha wena masibaleke yabo ndisi striker ke back then and ke ngoku ndiyadlala kakhulu tapacho andiphikame ko tapacho no afuna ngoFoden wena man Foden ingqola ndilost ke ngoku ta bathini ke ngoku tapacho Foden youngster afuna wena bukela Foden eta and ke ngoku playing neza Ronaldo Taluvo uta ezata azola ndlalanga naye kakhulu yabo ndlalanga naye kakhulu udlala like udlale sezohamba ndlala sezohamba ngeke noba ndlale azola udlale season e1 ifikile into endidlale kakhulu no azola tournament tournament bengasahla engakhola wetha like bengena lamjita but ixesha elinintsi bedlala ne then ayikuchipa lamjita from going to as a trials and busy pa and I noticed ba ele pra talented lepjita wing le yani bethi wing ihuqa ana yale ihuqa ngembundu le yani iye ngembundu le was playing in tournament amajita I think under 19 under 21 ebona le
abethu mina leyana ngenye into engayaziyo mbethu spinner was net like was yo this guy special hayi then kupelko nayo pelko hayi ngamtini back to you so like udlala striker jo but ngokuyi defender yeah when did that change like you like why you dlala defender kodwa iqala as a striker dan ndisuke ke Madrid yabo naye ke Heroes yeah from golden ngodlala Moscow jo ndisuka napha ndidlala pha khumula bengedlala nami ke la Jimeli Moscow la sitimini sonke la dikhulela we dikhule njimena ke popular David ban coach Jimmy coach wena like Cosmos Jimmy like even Jima like ngithathe qona mina ndifuna uba fit udlala ibhola ba fit ufuna ibhola qa and ke ndazinikele ebholeni ba no I choose football nyalo uqobe macho uyazibiza iziteam I choose football ndithimile kwezi team Woma Stars Jimile pha Jimile and collection yabona le way yakhe kwenza ube dangerous because yazazi iziteam and go undermine am opponent asungibalela ngawe my opponent and ukatelela bawutheni mina nobutheni bawu strong right be strong for but because nyala way xa uyazi bay strong players obhatya mina andingendawe andingendawe yabo so from Heroes size yami liqala yabo join nini Heroes what year I think Heroes and join 2022 yeah 2022 from join kwami and the Heroes and joinile ne sadlala league from league yo ayimandi ke la league coach ta rabs sekhona emhlabeni yo RIP yayimandi la league ayimandi nani wing pa wing like wing the feet in the wing playing with the Arabs ngona ke dlala neMadrid nina ke indoni ngone ke esho yathetha mina Moripe I want to prove uMoripe ngokuba kwakinetha ngalomini yachange weather kwakushushu yachange weather like yabonga lamini la assist 4 first half 4-0 zonke sifakele nguwe 4 na assist 3 first half enye na assist second half saba better 6-5 I match naphuma ingu 6-3 I match I was frustrated because kwenzeka longo yabuya ngokule team Acaba isokoliswa khona besokolisa phaya yebo lo we yebo so ke ngoku from londo leyo ta iMadrid yawina ke ngoku la yawina unfortunately yasibetha engathi yasibetha nge2 goals from londo leyo yayake playoffs yawina playoffs yaku SAB yabo so next season kupikwa apha ta kokupikwa staff right back hey chani ngoku liwing manina so saningixalela nge right back ngqondo khe ngiqumbile ke ukutaba ay andifuna udlala apha yabo coach Makarina ayifuna you going to play right back you are a player you're going to play right back yabo ability yomaka yabo ability yomaka ikhona kabubaba pha i-crossing ikhona i-pace ikhona yabo ngicakisele no ufuna into uzawudlala pha eyitandi liqhumbe yapha bidlala first match assist no man andiqelanga lewe as season ihamba ndidlala pha which was 2023 yeah 2023 2024 okay last season 2023 ngiqala ke udlala right back yabo from but it defender kudala nayidlala udlala defender center back as a center back as i right back yabo and ke ngoku into bangele ndidlale as right back ndithe ndifike ke Heroes sadlala i-tournament sure under 17 first tournament yam as a center back yayindim nomchitamo sine ngidlala nawo ngoku sadlala sethu center back yabo ndisenazo pictures zalo tournament leyo sayiwina lo final leyo ndikore nditeka machita cho zaskora 2 sibuye skela ndithi jonga nzaskora 2 kule tournament ngenhloko zoyi2 athamajita ndithi ngaqalela sayidlala ngifake semi final
Dabetha inhloko. Sawina ku semi-final ke penalty. Ki final ke mayibone betha inhloko. Yo. Ema kubamba betha inhloko ubetha uPetro. Hayi ke lona noMkorea baqhayi ibala nona. Kabuyele ya. Ngoku ke ukuta. Ke ukungondi i-right back. I was continue ke ukunation yami yobu right back ta. Yabo. Da win league. From win a league. The winning league and the ke was like a superb performance yami. Yabo, I was best right back. Yabo. Performance like solo kufumana like award. Yeah, ta zizinto ezondandizithanda and that is nqwenela. Yabo. So ta abona la right back ndadlala playoffs. From playoffs I was selected to Chippa United. Yabo, Chippa United as a trialist. Yabo. So trial. Yeah, trialist so trial andoni inyanga. I think that trial nahlala 3 of 2. Yabo. Yamanjani le trials jo like sense ukamna ke trial yo jo esakaka bakho round man ukubizwa abantu jo but like bona ukuthi izakuthanda like okay mama ndibuyele back bona phakathi esela sure dala ne so ya ku trials dala zakho akudlala league right phela kwe league and then ukhetha isikhala sure squad eskela until like sikhona squad sala sikhona and then after that zakuthi gqihla ke on scout ephana like but ngoku zenza kanjani like izinto scout like zayenzeka phofu izinto scout zayenzeka yabo xa ikwibola like ibola yakata yabo and you have to show commitment yabo mentality yakho thini yabo football it's a life bana football yabo ukuzixelela bano it's my life lo and I will fight to get there yabo and I will do everything just to get there yabo I will do everything even the match yabo I will do everything just to win the match I need lottery points and I have to fight yabo so in football I think it ilowe yabo kuyo yonke lonto le into esetrials ta yabona kumna ku Chippa United ndaya pang yabo coach and ke shout out to coach Sara ayalabola coach was coach wami waphana I was trialist nadlala phana namajito avuzwa mbembe I think aviwe funani oluzuko ezinye players kaDC owele ndidlala namajito yabo ke preseason kisikala ujima yabo so yabo ndama party sange ndiphumelele kweyiwe i-trials amanjalo like unidlala like niyadityaniswa ne because inasitityaniswa dityaniswa nezinye players okay udlala position udlala left wing dityanisa left wing nezinye ngaphakathi position akadlala yona yabo ta i-trials ane zihambela hlobo ta yabo but kwezana umna nani selected for man yodlala for iChippa United yabo so babe selectile as trialist kodwa yabo as siyayijonga le player yabo so yabo i-trial ta like hyper from hyper ndayapa envuso ngomtshita umsine envuso sine ba ngangishintshene for bubukwala ba envuso sine kusasa Stavo masambe funi tita hafone nikavasanga asifondini masambe funeke sile kodwa trials i-trials zona zayizicama yabo izayi 2 days yabo umqabelo necama masinsemla ningenza yabani wanivusela mshito ba ekuseba umasambe wena athi funa andithi sine senza ndifuna khabezo ngobo masambe nditanamali jo Stavo masambe ndithi Stavo masambe kusamba safumana iupa sathi sifika pa ngokusifika ke nokuthiwa niyafika izana machita so ithona mchita wami nosine isenebheke ndinoni right back sifika pa kwezitrials ngokusifika kwezitrials ngqondo ke no manchonga ndiyavuka yabo and ngokunivuka into efuneka ndwane nofuneka nenzile yabo mandlala i-basics mandlala i-basics qha yabo nditsine no manza dlala i-basics le wena dlala ibhola yakho yabo because of amaxesha abona umna nosine isibethana nge-experience akwabilungu angabi ndimi yabo ayikabi ndimi ka yabo okay ngapha kufune kupikwe ngapha usine bese ngabe setimini yami
kupikwe ngapha ngaba kusho center back yabo ndithi ko ibe khona right back yayo pha ngaba kusho center back ndithi I know I will play center back na coach play center back yeah iza ningene as a center back I think ndala 5 touch man yeah 5 touch no iman iza fethu okay bembuza ba no ngibayikama lakho nongilenathi ifani nqasholo udlale team Golden Rose abashukumisi yabo so they yabo like ba they ask you for those tournaments in Homa did no they don't ask me to chat like I'm fit yabo I'm fit like in Israel sifike in the fit yabo and go kulondo leyo sifike imentality yam igrand fit mental fit physical yabo ndabaqala no aniyenziwa lona athi iPhone uyingwenya dog uyingwenya dog like uyingwenya dog and anfunxoka dog uyingwenya anfunxoka and jam ugrand so bayangibamba ba bra no I think for APC Motsepe he's ready yabo and I was so like yeah APC Motsepe funa usayina ku first team man kan insayine man kan insayine ku first team yabo ya phele go yabo players akudlala full match akudlala full udlala 30 minutes ndono qhomeka coach yabo because nazandlala no 10 minutes angibizwa no kokunibizwa ke nake umnandani ngokuqala yabo ufika kwamndani ngokuqala ubhalwe listini yabo ba no linathi nqosholo number yami yabo emva koko bangiqalela ba no for APC Motsepe you qualified dog you are grand quality you've got all qualities yabo you've got all qualities banibamba ke then so sama ke stages yabo basama ke stages umjitama yena obethwa injury wayena injury sin bethe ne groin ndisini ke kwathiwa makabuye for ipair for ilelo kwafuneka idlala engine yabo Tengabe ngolosine for engine kwenzeka lonto leyo so kumke ngoku mna ndaya ngolosine bathi masibuye ngolosine yo pressure yayininzi apho I think sasiba 13 ndafika pha yabona amata andifunxoka I will never be scared for soccer but bukoyika ba zange like ndafika ndafika no Penado kwenye play Madrid ndafika no Penado ba Penado lapha ngizosebenza mafundini cha mina ngizosebenza na enye into nenye ngizosebenza na cha kanti ngifake nabaleni ndingafaka ukutime iqanqa abantu njalo nabo ngqondo okay apha manibela and kula hyper ndiyile ke ngonyaka opheleyo yabo i-trials ase NMU ndiya kayi-2 straight phana ke phana bangiqalela ba no boy you need to be physical yaba endiki boy please yabo so xa ndiyaphana ngolosine yabo so xa ndiyapha ngolosine ta bandithatha and phofu satrayela so kula 30 yayi 14 ndo man so kula 14 ndo kufuna 25 yabo ndingumntu siyiteam yoqabela udlala yabo ndadlala ngoku ngihleli phansi ndabheka kukwenye eponi idlala kwezi varsity cup ayo yalapha la out ndayibona ba ine basics because iyabonakala ba umlungu khona pha istaff esigrand for yona sikhona so ndiyayibona ba le tape mna nayo siyafana but mna ndayibetha ngemarking ndayibetha ngeability yothini lenos like bonds yeleno twendole communication ndiyayibetha yabo so ndiyathetha ndiyamashala ndiyibetha ngemarking so ndiyayibetha so and yona ke ndibetha ngantoni positioning imbetha ngebasics ayo basics ngezomlungu ngqonda ke apho kwamlungu apha varsity kaloku okay ebonakala so ngokusilethwa kuthiwa you this side okay at you this side thank you sir ndibe ndiyazi into bekhange ngayazi bheke ngapha ndithi ndizixalele nabantu zapikwa apha ndapikwa
from then happy rating yasukela status from uthenga status ku APC apho thanda buye ngqona majo manje yenza ijeni yami apha ngeteam yami Golden yabo Heroes. so kwelo xesha ndadlala nase squadini satyiwa ke final ke squadini ke penalty yabo yayi ndadlala ndandiqala ukudlala squadini yabo waqala unangaphi ku squad ngana 17 man ke squad ngaqala it's the first team yeah okay you are ngazana fika na ko first ngandaqala na 17 man ke squad yabo engandaqala na 17 ngona 17 yabo ndaqala ukudlala squad yeah then ngoku and ke ngumzimba wami emncinci yabo and ke ngoku anaxesha ngoku phofu ngoku ibhola ngokudlala ngabantwana man and ke ngoku niziphofu ngathi ngabantwana niziyoungins yelayo kuyabaleka amatype lo ejoni busy la yabo bhola ngoku kuyabaleka that if you can see yabona ke yabona mata heroes ngobani abadlalayo like players yeah it's seniors like seniors first team because ngibona ukuhle lo sefletin yeah na yadlala phara captain yeah okay mina nami bengicaptain ka under 21 yabo yeah captain ka under 21 yabo abona mfuna ugxoka tabo yabona simnani thina team yethu yo da abona thina sifusinela ka thina team we've got a cheese boy yeah best midfielder ekas Khuboni Taskara best midfielder ekas we've got Dlalo Nombimbi best left back of the Khuboni uhlala yeah lokudlala phe Taskara okay Taskara yeah Taskara we've got yabo ingwenya ke leya we've got lo loser bana otangenge yeah best striker yabo oyende usalena usadlala phakathi noma noma upha you've got ababantu so thina sibenelaka ufika kwababantu yabo so ke ngoku from ababantu yoda kwagronywa ke ngoku othina yagronywa phala like sibone youngins qomela yeah da dlala nina la kugronywa thina pha yeah atsho wena ubize isiyo atsho kugronywa thina pha now we've got eqala best in the mess so oliyabona abobot uyabona maswayi best striker liya inja game liyana ibaleka na yabona yakubaleka imatch iphele kusibaleke that we've got amathito kuhle iwing odino o namo oTorres yabo idefender sine yabo idefender nino nicalela eCroman asiqine man ngoku ayintoni ngoku tennis kanti siqine ngo hayi so we league nidlala league like how many teams are elapha woma kule league like you know income le league ilafa yeah LFA wafa woma association ila iba ila wafa okay la league okay yeah. LFA okay yeah LFA the type of the type of LFA kodwa yona isezansi because it's a lower league then sure. SAB then APC then NFD then PSN yabo so ke ngoku from apota yabo talent needs from man yabo and ke ngoku from glono leyo abona mata there is a reason football ni channel hlobo yabo anythando hlobo about I think is secret yabota I think is secret yami yabo and secret and icale bano zayithetha namhlanje yabo about reason mina ngithanda ibhola ukuqetha ukuqonda yabo ngithanda ibhola mina yazi ba I can make it ku PSL I can make it ku APC I can make it Nebula League I can fight with big dogs I can fight I don't care mina nganthatha ngoku namhlanje nganthatha ngomso ngiqalele mamani yami manje uyodlala against the Kaizer Chiefs nanza facer unbizelele play ufuna unbizela yona yabo ba tsa facer iwing ethile ku professional level I will say no Iza so you facer yabo and you I will say ba jonga Iza anenqadi nawe mina esabona meta esa spirit jonga esa spirit tan ufuna uqoqa abola we esa spirit ese mina ngikhule mina ndababukela abantu yeah yabuke abotanguza Khroman nifunde kuyo leyo tanguza yabo tanguza yabona utanguza iKhroman nifunde tanguza naye zathi ku SAB kanye tanguza ngatwe ku APC Motsepe ku APC Motsepe tanguza ngena right back leya yana right back nanifuna i right back yami ngiliyana nifunde kuyo
Ndifunde ukutanguza. Yo atsho mama ibone la. Yabo. Ndifunde ukutanguza yonke into ndifunde kuyo. But na kusoze ndimxelele ngoze no one. Yeah. No, yabo ndimxelele. Ngoku ni happy uzaba happy no bani ndimxelele. Andifunde kuyo, yabo. And ke ngoku una ni utility dan ngidlalise wing ngidlalise strike ngidlalise sender. Yabo. Sender ndandithanda uRamos. Daramo jo. Abo la Grootman uyidla. La Grootman idlalile la Grootman. Sender number 15 inqina nanxela ta. Daramo. Ngiqala ubona umuntu ohold ibhola eguqa ngamadolo. Yabo, guqa ngamadolo la Grootman hold ibhola. Yabo, neli ta injani. So ta londo leyo. Kuyabonda qonda man ta man focus ke ball. Yabo. Man focus ke sport yabo because the passion yaso. And uthetha apha be like soul mophaza uthetha la bayojo like yasipana ngapha ngidlala ibhola ngapha I like awuzazi ngokhethi yabona ta andifuna process. I'm a talented football player, young player yabo. I'm top talented yabo apheomo yabo because there's bona ni accolades zakho la we funa andifuna qoka ta cause yours zininzi awards like bone. So maskabe sithi I runners up, 2-time runner up ku league. Yeah, 2-time the win league I3. I3 jo. The win league. Ta ndine ngine woma. So hey. To be honest, ndine ngine woma Grootman. Like league lapha like how many games nidlala how many games? It depends on bana teams ngaphi. Teams ngaphi. That change like every season kanye. Yeah, zakwazi uchange, zakwazi ungachange. Yabo. Thina ta ileloza. Ndine ngine woma mputa. Masizifuna sazifuna woke. Akasifunde. Yo. Ndine ngine woma. Ndine andifuna process ndine ngine woma tamna. Lina athi ngcosholo. Ndine ngine woma. Shota nje wena qha uye ku ABC ufuna ABC lo. Ta mna ABC. NFT. Ngasifuna. 2-time okay 3-time league champions right now ne. Yeah, then runners up. League's runners up. Yeah. Bronze medalist in league. 2 times runner up in Easter tournament. Pina na winner ayi2. Yeah. Councillors Cup champions. Top 8 winner champion. Yeah. Runner up in top 8 champion. So anyway qobe chonga basi winner so iwina the next season. Kanye siwine qala. Sayiwina kanye siwina. Runner up senior male squad. Woman squad. So like fumana like you know individual awards go well like how do you feel fumana like individual awards like how fun to play off the tournament like ibanjala feeling jo like yo jonga ta yabona andifuna qala ngicemba cause tournament ezalapha uma ske performance qonda jonga kwa magazine disivana bajonga no stuff kwelinye izinga like team qonda jonga East ayindona East instead to see lozulele bese runners up yabona kule time kulapho ngifumene award kule yabengiqala yabo yona nona linqwenela le because award eqhubela ku rugby so ta yabo sadlala ne XK semi-final yabo there was Mr. I think Mr. Johnson lo phethe isaf lo phethe paphezulu andibazi khona Jordan Danny Jordan utaka Mukuru that was my yabo Mukuru yabo then they were there about there were people about there were community lapha watching a semi-final. It was like abona semi-final we were playing against the Keras against the abona la semi-final lapho nasicala zona I was telling myself but no ziyawa is and ngokufuneka ezwile ingqadi yabo I have to show them yabo ba so andifuni ni win le way yabo because we deserve le nto le yabo nifuna uwina bona ta into bangale ndiyenze londo no you guys don't deserve to win nidlala namta so setheni ngokuzawina nina ndilose yabo so you guys you don't deserve to win I deserve to win yabo I deserve to win say kima penalty yabo then playing final komso neghetto that was a tough match and the team I tough say kapha ighetto
senqotya so many chances sayike penalty yabo I'm the one ba wamisisha penalty ngani inqotya ke lanto yo unjani score penalty yo ta yabona to Sara ule loser yabota yabona ndisola ngayo yonke mina ela yonke into mina ke ndayilosa ndisola ngayo namhlanje yabo but usurround ngababana surround ngabe timini kondenza ndikhophe khoba no staff vuka ndo record singayina and go I have to funeka silwile yabo we're going to a league for in let's fight yabo so yapan ngoke penalty khali nozala wami ubukhona yo khali penalty khali umama wami nozala hayi namncane konozala wami kitana ngiyabukela mina nathi niyobukelwa shona mama ngendonga zakho mama ngendonga zakhe bukela unyana wakhe yabo bukela unyana wakhe adlala ibhola no ayibule iqala mina nami aya qina ake mama makabukela imina letho ke baleni bukela amajitama bukela iheroes bukela isoka ngokuphelile match individual award ke ngoko sikla moment ngadeyazi nozala bayo yabo sikla moment the great tournament yan ke Easter sure ke man no ndiyegiluka kuyabiza ngoba no majita okay kuzokum no what's her name man hayi mina ngilinathi ngashona yeah okay I know so I was nominated like so we've got to play the tournament yethu ke namhlanje and play the tournament yethu Slina yabo kangona indibizwe na rongo lo nathi ngcosho thongo linathi ngcosho lo kama ndabona lamba from golden heroes from golden heroes I was okay no ndimlona like ngono yes bangonozala jo bangonozala bangi community bangi wabantu yabo like this beautiful image like naibama ta like bro something do like something ngulo kamala yabo fika ke pata was like in a happy way la ni happy tala yabo yeah ni happy and go to me ngalo ba no stuff it yourself better talk and go you deserve better in football yabo yeah in football unfair sometimes but you deserve better special lakho yakwezijals like go try out dog like yeah mosibonalisa pana jo like yeah kana bona this day submit your profiles na video rise yeah nasibsuku imatch yabo umntana ufuna ukuphosela shota ngangele nge clips yeah every time submit isizwe zami profiles shooting clips babona ba okay yeah ba shooting babona ba okay this is a person that we are talking about this is the kind of this is the kind of right back but this is the kind of right back we are talking about this is loli nathi nqosolo we lo siniqalela ngayo lo lapha mo golden so that there is a reason imnibhola ndithanda kanje I believe mpofu yabo reason eqala reason yabo before say secret yam eqala reason ndithanda ibhola kakhulu. It's because I believe banza yenza ke professional level and I have to na going to professional level yes I have to work hard and I know I deserve better ndidlala noba ngidlala ne youngster encinci nami I know man you do deserve into yakho wena but mina I deserve mna and I deserve better too yabo andikwazi ucingela omnye umuntu mna so yabo not like ba andikwazi ucingela ananhliziyo andikwazi ucinga no andikwazi ucingela ba wena ufuna ntoni ufanele yintoni but azazi nabani ufuna ntoni so nenze niba yintoni na yeah so from there that's xalela ba no I have to believe banza lenza professional ninathi nqosholo sibuza nje la last questions yabo who's your favorite soccer player right now? Who do you look up to right now kwi South Africa who's your favorite player right now at SA soccer player soccer player me South Africa kwasisikhala sewakaphi sikhala se-World Cup ne Dina 3 man abiza cho na 3 phofu kumudlalo wonke lamajita abo but mina
Winner 3. World Cup imphumelelo 5 top 5 but sakubizela kodwa mna i2 sakubizela 2 kodwa i-top 5 mbokwazi Bombo. TLB Yeah, TLB. la pra yezo iyathi ebhola lamjita Lamjita Joe. le hathi ebhola lamjita from bawubukela lamjita from Orlando Pirates yabona ke la pra bendibukela from iDDC defender nomakukwana from makukwana lokhu Chippa United yeah defender nomakukwana out ke iDDC and I will notice ba yelo mjita yadlala Na 20 la nona le. na 20 yabo captain. ndaxelela Na 19. lawe from so umbokazi Sailor Mudawo Khulisa Mudawo VIP Bonile na. yebo VIP Khulisa Mudawo not because of bathi mina nokhulisa no Khulisa Mudawo is the best right there Khulisa Mudawo in Africa Cause na sana winile yeah usana wina ngumstars sibini Khulisa Mudawo yabo start umjita ondlaleleyo Thapelo Maseko was one of them ondlaleleyo Makgopa Evidence was one of the strikers that gave FC Bayern players a tough time. South Korea. Yeah, you know, La Kim. Yeah, and then was posted by Bayern. Yeah, but in Bengaluru and Orele. Yes. Orele. Obvious. Orele. Yeah. Ngipi team pavele team makhosi. Kani bakani. Esikama kepula tama. I'm not doing killer shit but you feel and I was like bona ngoku abantu bangathi ndiyanda chafisa so a real fan but mina bayi team idlala grand yife ndiyancoma. Yeah, namta. Pirates iyadlala iPirates ncoma. Yeah, anamuncomile ta, ncomile. Mafokeng. Ndiyambona evidence ka ubiza okay dingeke play evidence. Biko cross. Okay, kayadlala yabo Jaden Adams amaninzi manamajita for Jaden Adams yabo RIP to RIP to we have World Cup yabo so as a way so mental health train for me mentality mental health yeah oh mental ta ngazibulali for me ta mental health yamita igrand yabo because mna ngumuntu othetha yedwa much yabo ngiyathetha nami yeah reason ngikwazi na ndikwazi stress ndikwazi usikhupha ndithetha nami yabo ndithetha nami like na ngokundihleli ndithetha nami kanye nimamele igwethu ta kanye ngicolo yabo definitely but yeah take care of your mental health actually yeah yethu sasifuna nengxaki zakhe wesasamajita lawo sithabathishana ehlobo jo so like what is kama gepo la jo like overseas go like which ones like okay England overseas in tiny football ngiphi team England like in tiny football hana yona na tiny football mata ngithanda Pirates yabo so ihlobo mhlambi iMan City edlala ngayo ngathi omnyume bani no Stavo iMan City because of mhlambi ndiyayithanda yavuya xa football yabo yeah ngibukela football mata because ngibukela abona thandi yaba mina ndijonga phana ngibukela PSL ngibukele xa ngibukeleza overseas ndibukela qala nto yenza ichimini yenza kwa match and lano niyenza according to strength sam and I will do that ke ndibona ba okay cho ya adapt na glendo momentum yami yafoma glendo then ke ngoku ebaleni ndizawuset momentum for wena yabo then ke ndibona ba uzanimela na sethu uyabo so khulumani anifixoka football it's life kum yabo so golden nini 1993 yeah bawa aizen golden heroes thina swene triple cup ezi3 this season A1 last season no Mayors Cup Easter tournament 7 top 8 7 league in top 8 like efana njenge Telkom knockout it's like kasi eza teams 3 shekayo sure eza teams 8 okay no kwan status 3 status 3 like what like funny we have to like sicalelela ngamajita sicalela lelo wena majita yabo sicalela lo wena majita ba ekse fethu
we have bana sifuna lento. But yeah, nam minyini nifuna ibuza lawe bamikilo okla enphazamisa lo mshiti. But kenzo ikhatha la part. Yeah. Out. Oma Giants, hobani like nitibana ngalona like nazana ngalona mashiti Oma Giants. Online yabona into Oma Giants, it's a idea of umchito omnye. Yeah. Yabo. Simamngela Shaft. Yeah. Okay, ngoklo noma chawo namshita. Yeah, I think so because Simamngela Shaft then igama lakho azongibanga nini. Lebele igama lamshita yabo. Lamshita ucengela we yabo. And ngokucengela we lamshita. Ndabona ba man lewe lamshita layibona yabo. Yeah. So man ngixelela khofuna ndamxelela ngemine wanqa because sadlala ngale tournament ka under 21 yabo. Then ngokuhlala under 21 okay wa poster. But okay, I know playoffs. Yeah. The Mayors Cup. Yabo from under 21. Yabo sadlala Mayors Cup so sadlala. I think ile tournament ya lamshita yamenza popular. Yeah. La tournament yamenza grand lamshita because la tournament be victorizer besibali be grand. Wayenza ya grand la we and go to interviews zakhe lamshita zi grand ngini right. Because kukhupha ne league ba yonke la we wakukhupha so sidibana njani lamshita ba iGolden iwinile man it's a change. Yeah, Kazos. iHeroes iwinile. Anoka simcele wenze umsebenzi wakhe. Yabo, wenze umsebenzi wakhe no okay Golden Heroes at the 2026 championship. Yeah. The Mayors Cup. Sama sodlala iMayors Cup ke ngoku. Kapha emalapha saphana sibethwe ngepoints. See. Sibethwe ngepoints. Ipayi besiphefumulisa pha ngenxeba pha. Ipayi iRed Lions xa sabethwe ngepoints lamajita. Red Lions ngeyiphi saninga khona le team yase ngizayidibene yeah yaseplawa yaseplawa so lamjita is doing great work lamjita phoma to show talent lapho to show because lamjita talent lapho ma ininzi talent lapho yabo yeah umna like umna ndiyamcela uThixo zatsho I'm begging God like just to give us a chance. Just to give his scouts, but just to tell themselves. Yeah, to tell themselves back. Tell them yobukela wom. Yabo. Ngqondo abicho but then bazoya pha bazibona le talent yabo. Masi close man. Yeah. Just when adlala ibhola qha wena. Yeah. Uthi kulamajita azokuvittorize afanini. Yabo. Yeah, lastly time before sifam. Yabo. Roman resonant tane soka lewe. Yeah. Inhlungu zami yabo so life ndisikuphe lapha. Like when I'm talking about life, I'm talking about situations. Yeah. Endlini. Ndisikuphe lapha ingxaki engidibene nazo life enezihlungu. Ndisikuphe lapha like xa ndisebaleni kulapho ndikhala khona yabo. Umna ndingumntu uthanda ukhala yabo andikhala ngikwazi ukhala yabo but xa ndiva kabuhlungu umna ndiyakwazi ukuphuma ndiwalk ngo-12 like lawe iyingozi lawe yabo but ndiphuma like there is a relationships, there is isikolo, there is i-reality ngaphandle, there is everything yabo but zonke lo weight yabo wesina ngikhule nzima ta yabo ndikhulelwe ngozala inozala yami ugule nemncinci yabo so when she was getting sick yabo so like yabo ndakhula nayo lawe ndikhula ndlala ibhola ndine passion but no I have to bana so I have to bana ndikhuphe unozala wami klebeni yabo so bazoyenza bonke so I have to bana ndikhuphe lehlungu yami because benisithi sometimes ngixabane nje yabo kubekho into ba unozala wami akaphilanga so ndinematch yabo so benikwazi ufika ematchini so xa ungcolela wena iplayer ba frustrated then namntu ungcolela yabo so la nothetha mna ndithethe nami ndipha kum yabo ndipha kum xa ndifika pha kum nostavo irongo lana uyenzileyo yabo so xa ndifika but inhlungu yami bendiyikhupha pha yabo reason why ndithanda football lewe it's because bana life dinalo life ndinaye nje ndingulo muntu ndinguye it's because of football yabo ndingulo muntu uthandwa ngabantu uxatyiswe ngabantu hloniphekileyo ekuhlaleni nangabazali nangabantwana nazindanga zami it's because of football yabo so inhlungu esiphila nazo tathina kulo mhlaba mna ndizikhuphela football like I'm talking with God webhola ndithi xa wesoka lapha ngoku
yabo. So ndicela uniprotect yabo. So izinto ta mina benikwazi like ngithandaza, like benikwazi ndithandaza kodwa ndiphuma inyembezi ngisebaleni yabo, like bana Thixo ngicela unisekele yabo, because there is abantu abangafuna ukubona imphumelelo. So andinangxaki nabo yabo, bazanibona nisebenza bona, bazanibona ningasebenzi, andinangxaki yabo. So Grootman anyway eyenza like uqonda uveka buhlungu, it's like it's when you going somewhere yabo, then ungayifumani noma ifuna yabo, then ibuye lanto bebuye lanto ezando bezibuya kum, like uye ke-trials ubuye ungathathwanga, like bebuya lanto ifika komba inhliziyo ebuhlungu. Sithethe nomama wami nozala konzeke andithathwanga ke-trials ezithini. Nozala wami abona ke mina nozala wami ndimbona emehlweni kanye athi ivoice yakhe ba no, she's being phone now, uthetha nami ba awuthathwanga wamenjani to unfonele ithini into yakho yabo. So ezawethu abendizithatha ndizifaka enhlizweni yami yabo, kusuka enhlizweni yami ezaweni siye ejimini yabo. Time alarm no uya ejimini namhlanje ya ifoni no Jimmy Grand isuka ejimini lepa iroom zami staff wamenjani ndithi ngiyame ekrani Grootman, no ma staff bekrani ndisuka ejimini, ndiyasuka ejimini, from ejimini ndiyekhaya ndiyovasenza afika ndivasendlala ndithandaza, from phana ndifine ndiyebaleni, so ndiyokhupha ingxaki zami. So ta isecret yami le andiqondi uba yinto endakhe ndayixelela umntu uba, because xa ndifika ebaleni mna ndiyakwazi ufika nenhliziyo ebuhlungu ebaleni ta yabo, ndifike ndingathethi nabantu yabo, noba ndiskoranga but uwine kwam 3 points laa ntlungu yami yahle yabo, because mna ta bendingumntu osithi uba nayintoni ndingaphumeleli, but I noticed uba no, it depend on God. Yeah, it's depend on God, and we have to wait for our time as footballers, and i-football ine-favors yabo. So and ke ngoku i-football ta yinto endicinga ubana mna personal i-football into endiyaziyo uba ingandithatha in-second, but ingandithatha in-second because of why mna ndine-discipline towards yona yabo. So into nami mna ndiyipha amanye amajita, mna I'm a top mna nditsho mna I'm a top right back home yabo, and ndisitsho nje bone ta nditsho kwicala lamajita endiwaziyo uba kukho amajita abadlalayo as i-left backs yabo, i-right backs, i-center backs, ndingakubalela abosine yabo, abo Aya, abo Mbappe, abo Lenoza, abo amajita amanzini, abo Luvo bememayibone, amajita amaninzi, abo Parker, amajita amaninzi man, abo Mayela, amajita i-center back, abo Wele, amajita amaninzi ngakubalele yabo. But as umjita ngaske kumxa i-football itreatela hlobo, ungathathi ingxaki zakho ta uqaba usebaleni, because la niza kuphazamisa yabo. But mna ta ndithatha izami ingxaki ndizikhuphele ebaleni yabo, mna izami ingxaki ndizithatha ndizikhuphele ebaleni, ndithethe noThixo xa ndifika ngaphandle. Once ngene ebaleni ndithetha noThixo webhola, ndimxelele Thixo wami ndilapha ngoku, ndize kuwe like ta yonke into yami ndizinikele kuwe yabo, akho nto noyenza. Joe soon ungene ebaleni like uyabona uyabota ba ube pha like kufuneka ube pha ingqondo ibe pha like no ndilapha ngoku yabo, switch yonke into off ndilapha ngoku yabo. Reason ndithanda la ibhola it's because tana nabantu like umbone umuntu akandiyenza undithanda nyani akazenzi yena undithanda yanqonda baye man irespect endiyifumana it's much more yabo, it's much more. And ke ngoku le respect endiyifumana apha like ndikhumbula omnye utata komisi endixelela uba jonga ntwana yam unangaphi, ndithi hayi time andina 19, athi jonga boy andifuna uxoka ntwana yam, andizenzi ndiyakuthanda ntwana yam and ndiyanqanela yabo uphumelele yabo. Yabona mala wait xa ifika kum ifika ndiba frustrated xa kudlule mhlawumbe 2 months 3 months yabo, because of ba manje ndiphumelele nelalizwi lala tata yabo. So la way ndithatha ndizise enhlizweni yami kuba yes ndive kabuhlungu. So ezinye izinto mna tana izinto ndithe Nkosi ke Grootman zami ezindlala nazo etimini, ndithe Nkosi kabazali bami ke family yami yonke kabantu ekuhlaleni ke Grootman yabo, ndithi Nkosi kuwena kuwe ta because ngabona abantu ba believayo kum aba yabo, and ndizazi ndizixabisile mna no you are a top football player, you have to be there man, you have to make it up there
yabo andiyami ngachoma andiyami nganisi but umna ndifuna umuntu onetalente yakhe anyuke ta yabo anyuke umna ta once ube netalente na khayi izinto yakhe begrand iphumelele yabo ndiyaqonela kuhle but xa sifike ebaleni andithethe loo nto tata hayi xa i-opponent amfuneka sikwazi uvana so from now on, so like how do you think like uzoya to a PSL, like what do you think like in this stage you need to take, like heroes nigga ABC Motsepe, like how does it get there nigga, like it's either uzonyuka heroes okanye like ufunuya like ku Highlands okanye Old Grey teams lawo, like what's the route for you how boy ngathi angoko? The route depend on me and on my team Golden Heroes yabo ngihlala ngisitsho ke ngakhe nakubana umuntu ndifuna ngisidi mina niphetho yabo ndiphetho na team yami yabo and ngoku niphetho i-team yami they are all involved kwinto yenzeka kum yabo and ke ngoku erouting yami bendifuneka khona ezinye i-trials bendifuneka koza ze-Kroger United neze Milford yabo but zikude funeka ngifly on bus yabo so bendibethwa imali I was like necela I was requesting for a donation ndayenza circulate ngoba I know mandiyeke la circulate yabo and I started working ke ngoko yabo and I started working then ke ngoko from working I'm thinking with people I'm thinking with my work like I have to work and ke ngoko so like in their balances and ke ngoko ta routine yami wena sibuyele back routine yami ta ukuba Roman mnana ndibele ngiba heroes ndithathe ngisaka SAP from SAP ngithathe ndisaka ABC Motsepe from ABC Motsepe ngihambe nayo yabo heroes bayavuma yona uhamba nami yabo sibe spirit esiwani sizawahamba sinyuke sonke but ukuba mna ngibonwe ngenye team ndilapha yabo but bona asoze bona team yami ndayithanda yabo i-team yami i-decisions zayo zi-professional team yami yaqalela no we won't sell Ustavo. That is a quality player, man. You are talking about a player quality ABC Motsepe. You're talking about the NFT player part. You're talking about the PSL player part. So, coach no, I won't get to Ustavo. So Linati, you know, your clearance is much more than 10,000. 10,000. I won't sell you, boy. Like, Lano Litadas left. From you. It's either you're going to Ogre. It's either going to Major Chiefs or Major Chiefs. Playoffs. If interested, go there. Is that the playoffs here? Yeah, is that the playoffs here? ABC Motsepe. If only the team a higher standard, Super United. If interested, go. Yeah, but for only sources for things in team. Yeah. No, we are our quality player and you can go on lens and get trials. Yeah, and I have to band get trials. Yeah, so come sebenzi no Nepola. Come sebenzi baleke. Kakol and the king of Ipoli balekile na kum and king I have bandis balances but unenithetha enhlala nithetha i1 inenhlala siba ngicela uzigcina bawo ngithandaza manje ngithi ngicela uzigcina ndefit yabo ndihlale ndifit keze xa ndihlale ndifit ndifuna bayazi ba I'm ready for anything yabo kuma trials I'm go there fit mentality wise the crime can fika no we want this player the grand yabo there is a case that I'm going to give up there is a thing so guy grand Western New Zealand ngona in the grand man and grand ngasoka party xa nifike ekhaya once ngibami page team okanye and ifone yami iphelanga ngingelanga gallery ngifuna ngithenga gallery nanti hayi yeah man you are a talented soccer player man. Don't give up man. Don't give up. And the can walk and tandem and nozala supportive time naye
one makazi wami bomakazi bambonge bomalume tamkhulu everyone ekhaya and support yabo athi ngokuthi makazi wami ngena nje gusta chat la so ngene community and support everyone ngomntu madala so nasivalekile yo asho yo afanifakele yazi no who's the best between Cristiano Ronaldo and Messi go? Who's the greatest of all time? Nguwe. Yo. Abantu bamnani boyithu manta. Because unale uqansene ba analyze boyithu. Ndibayenza boyithu without the individuals. Sure. Yeah. Because abona mata as a player jonga uzathi bana who's the best uleloza ukhulisa modawona akhafake. Vunbuza olena Cristiano Messi kuwe la. Jonga ketake xa what's your favorite? Favorite yami tana ebholeni. Kunema because of Lando because unema uyenza nani football yabo but la abantu bayithanda bathanda abantu andithanda Messi lose andithanda Ronaldo lose xa ngibukele uMessi ngqonde Messi ya man ngasika lose lose kodwa yabo xa ngibukele boba but kubo bobabeni ababantu Ronaldo beyiwing beyiwing angaqhalwayo Ronaldo would take 4 players and 10 score shoot from close to center net. Lionel Messi plays in number 10, dribbling from center to score. Cristiano also did that, and Cristiano hard work and Cristiano better. He hide Cristiano, better because he giant. Lionel Messi is short. Lionel Messi is around surrounded by Alvarez. I good players and Lionel Messi la player yazixelela yona ba ngidlala space ini Lionel Messi umfumana ubheka nje la umfumana komngxonyo omkhulu uthi ufumana ibhola usemngxonyweni omkhulu uCristiano yena umfumana always between abantu ababili because he's a striker so ababantu kumu andiyalo bazothi Cristiano bazothi Messi and yazi nata the World Cup dog shake 4 teams right now Spain and France baby no I nandi can put Olise okay but we are Lamine Yamal Rodri how's this team Argentina and England England like join Argentina guys in asikiwe inye Argentina guys in Argentina that's ngoza ibine le tournament France red yani zakaka sireka abantu okababona phe abantu babene qalesendo nyoka baba strong bonke bona front strong I wish u Gabriel nabeyile loza bangawase France Gabriel oku Brazil bengeno Saliba finyani fethu wasibadla team e1 Macron lamajito bayi2 jonga tough pha jonga uMateta akadlali as a striker Mbappe Olise la nona uzodlala uMateta kasodlala uduwe wenza iplan uduwe jona ungeno baphola yabo Dembele is there bafakwa boba ngexesha linye babantu bafuneka babe pha Rabiot pha yabo so bafuna lando bambeke xa Olise sokolesela bamthi number 10 qabathathe bathathe lo nto wabebeke number 10 benza la shifting mana babantu ayadlala so uwenza by France win andisho napa ndithi guys ini England mayithathe England but England ezayithatha squad sayo asikho grand squad sabo how can you show Arnold Muskala se England Joe but sebona man sebona ngahlali man yabo masiclose le way otherwise I'm your boy Lois Stacks big me up Bigzwanini big Sbeo and today up and Peter Ulinathi ngosholo bona khona andimlota be sure bon player golden heroes ndimlota la peace and out thank you ta